karju do. Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo, nang ke, nang Karbi kali ma? Mo hen ne pulo mate. KSA aphansi ka-condemn. Kursing Timung komatlo? KSA aphan ka-condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klongpek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nangli arai tabi. Nangli a-kidnap pusi pupo. Ningje ta barai ko reporter puta nang. Neli bang ke alangtum si akoi kipi ko. Alangtum lam, nangli pu nang alangtum lam si akoi pilo pulo nang arju nang ma? Arju nang ma nangli? So not in the comfort of celebration, but it is the face of operations at a time when our ancestors raised everything for the motherland. We stand here today because they did not bow the message of Vande Mataram. The essence of the Vande Mataram is the simple yet profound: love your motherland, protect her dignity, and serve